Anak lagi aktif, tiba-tiba flu dan batuk. Ini dia tipsnya. Kegiatan anakku setiap harinya padat banget, ditambah cuaca yang lagi nggak nentu. Kadang hujan, kadang panas, bikin anak gampang terkena flu dan batuk. Dan kali ini aku mau kasih tahu beberapa tips supaya anak tetap sehat. Yang pertama, istirahat yang cukup. Dan yang kedua, makan makanan yang bergizi. Dan yang ketiga, berikan pendamping herbal. Aku percayakan kepada madu Fluba Anaba, karena ini merupakan madu herbal yang diramu dengan bahan-bahan herbal yang alami, yang diformulasikan untuk mengatasi masalah seputar batuk, flu, demam, serta penambah stamina dan multivitamin untuk menambah kekebalan tubuh dari serangan virus dan penyakit. Anak sehat, hati mama jadi tenang. Jangan lupa untuk berikan madu Fluba untuk menjaga daya tahan tubuh anak.